Txhua txhua xyoo, lub 12 hlis ntuj hnub thib 31, kuv ib txwm tsis muaj koj nyob rau ntawm kuv ib sab. Xyoo no tsis muaj koj los ntshe yeej tsis ua cas, tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias lwm xyoo lub ntuj yuav cia kuv ntsib koj, es koj yuav nrog kuv nyob kom txog lwm xyoo lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 31, es koj thiab kuv wb yuav sib tuav tes hla dhau lub xyoo. Koj thiab kuv yuav qhaub daus, es wb ob leeg yuav nyob xa lub xyoo laus tos txais lub xyoo tshiab rau txhua txhua lub xyoo lawm yav tom ntej os mog.